Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 76 ҫул ҫитет. Паллӑ куна хальхинче виртуаллӑ майпа мар, савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура анлӑн ирттерме палӑртаҫҫӗ. Йӗркелӳ комитечӗ пулас уявӑн хӑш-пӗр самантне тишкерчӗ. Юнпа та куҫҫульпе туптаннӑ Ҫӗнтерӳ кунне яланхи пекех Чӑваш Енри кашни ял-хуларах анлӑн уявлама палӑртаҫҫӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсем те, ачасемпе ҫамрӑксем те аса илӳ мероприятийӗсене хутшӑнма пултарӗҫ. Калӑпӑр, Георгий хӑйӑвӗ, Асӑну ҫурти акцисене. Вӗсем халӑха тӑнӑҫ пурнӑҫ парнеленӗ паттӑрсен ятне ӗмӗрлӗхех чӗрере упраса хӑварма май парӗҫ. Пирӗн ҫирӗп те шанчӑклӑ пуласлӑх ача садне ҫӳрекенсем валли ҫамрӑк армеецсен парадне йӗркелӗҫ. Ларура Шупашкар паркӗсенче ирттерме палӑртнӑ мероприятисем ҫинчен те сӑмах пуҫарчӗҫ. Уҫӑ сывлӑшра ҫар оркестрӗсен пултарулӑхӗпе киленме май пулӗ. 1941 1945 ҫулсенчи лару-тӑрӑва куҫ умне кӑларма фронтри кинотеатр пулӑшӗ. Интернет уҫлӑхӗнче те Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалласа «Лично о войне», «Пишу о войне», «Песни Победы» хэштегсемпе акцисем иртӗҫ. Уявӑн пӗлтерӗшлӗ саманчӗсене Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре ирттерме палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хулан тӗп урамӗсем тӑрӑх аслисемпе ачасем «Вилӗмсӗр полк» акцие хутшӑнса утӗҫ. Паян республикӑра 8000 ытла ветеран, 6000 ытла тыл ӗҫченӗ, 2000 яхӑн тӑлӑх арӑм пурӑнать. Вӗсене те тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев.